Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, ko min Ilo Ba, Ilo e la diaspora africaine, mercredi 12 février 2025. Haray on fof mi salmini on, mi landike si ɗon e jam, min miɗo e jam, jam mo Guinée jon wondi on. Miɗo torono on jam e kisiyee e newende kala ko wawɗe wonirde nder aduna on. Haray actualité oblige, miɗo weltano on, jarna on d'abord fii du'aaji ɗin. Machallah, machallah. Wallahi, miɗo weltani on ko haa ko weltaare haaɗi ɗon. Parce que du'aaji ɗin, ɗum ɗon ko ari o yonata. Haray vraiment hiɗon weltana. Haray Allah jaabinan en du'aaji ɗin fof. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Ko yehi e fii ko nafoore jamaa Lagine on fof, leydi men ndin fof. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Allah jaabinan en. Haray ɓe wonɓe lan addande kadi message ji, hara mi jaabitaaki ɓe tan, haray yandi wa ton seytin. Haray on ton seytin ko ɗuma, ko message ji ɗin ɗuuɗi. Haray miɗo etaade etete ɗin fof fii no mi yiltitora e mooɗon. Haray ko woni tawata ni ko urgent kon, haray wa ton aamu repetugol, fillitagol, additangol lan. Yandi. Haray on jaaraama. Miɗo ara ɗo ko actualité. On anndi fewndo ɗo ɗen ni, ko propagande fii Mamadi Doumbouya, ko ɗum fewndi. Donc, ministre ɓe makko ɓen fof no acciti golle. No jokki fii waɗangol mo propagande fii no wonira candidat. Donc, e hoore ɗum ɗon, no woodi kadi, malheureusement, yimɓe meɗen wonɓe jokkude sifa ɗin propagande ji ɗon waɗana Mamadi Doumbouya campagne. Wallahi, no yurmi haa feƴƴiti quoi. No yurmi haa feƴƴiti. Mais kono, inchallah, Allah ko gooto. Ko ɗum haɗi on tigi maapo ko feƴƴiti. Donc, haray non, wano fewndo ɗo ɗen ni, on yii Nzérékoré, Nzérékoré to ɗen, on yii tournée on, no soi-disant premier ministre, ɓay ko soi-disant. Parce que premier ministre, ɗum ko si tawi hawri ko laamu, hara ko laamu wongu légitime. Oɗo non ko laamu bandi o laami. Bah Oury hinaa laamu, ɗuma o gouvernement légitime o woni e mum. Ko gouvernement illégitime. Donc, c'est-à-dire que ko bandiyaagal ɓe jooɗori. Donc, on soi-disant premier ministre ɗon, ko on ɗon ɗen yaari heede forêt to ɗen e waɗugol tournée ji e jippingol, parce que kanko on déjà c'est fini. Voilà, ko ɗum mi inni ɗo hanki, yo yimɓe ɓoɗiiɓe mo ɓe yeeto mo. Il est foutu à jamais. Voilà, ça c'est clair et net, il est foutu à jamais. Donc, o wiyeteeɗo kan Usufa Lima, on ɗon on, c'est, on ɗon on hay jara min miɗo wowla. On ɗon ko mo hawti wuddu, neene e baaba, ko on yeeti Lagine fof ko hombo woni mo kanko. Voilà. Donc, si tawi enen heddi ɓen en annda, neene gooto makko on yewti en fof. Donc, si tawi ɗum ɗon yonaali, ɗum haray ko onon woni yonata. Menen marɓe hakkille faamu ɓen, menen wawɓe yiide vraiment ko moƴƴani men kon, ko moƴƴani leydi men ndin kon, menen meɗen anndi on ɗon on hinaa nafoowo Lagine. On ɗon on hinaa o duwaaɗo ardineede. On hinaa o duwaaɗo jokkeede. Menen men yii ɗum ɗon. Onon so on yiyaali ɗum ɗon, jokkee. Donc, haray mo bee no mari choix mum on. Donc, haray, musiɓɓe an, no woodi, comment dirais-je, message ji hewtuɗi lan, ko ɓe inni wo ko dédommagement Cellou Dalein Diallo e Sidya Touré, wondema wo fewndo 28 septembre on waɗi, wo ɓe dédommage na 2 milliards mo bee maɓɓe. Message ɗi men ɗi ɗin, wo ko yimɓe, ɗum non ko yimɓe haalooɓe ka haala ko mi haalta ɗo de. Na maninkaaɓe, na soosooɓe, na ɗum. Wo ɗin mbuuɗi ɗon, wo ko waranaaɓe ɓen perdi. Sellu kañum jokki haaju mum. Kañum anndi, jonnaama 2 milliards. C'est très bien. C'est très bien. C'est-à-dire, min mi ndaari mi tawi ko mo maa tun yawi ma. Wallahi, ko mo maa tun yawi ma. Mi ndaari mi tawi ɗum ɗon, c'est-à-dire, wata gooto tampin hoore mum. Wallahi, Sellu si ko maninkaajo non, billahi, ɓe ɓe suusataa mo yewtude piiji goo. Sellu si ko soosoojo non, ɓe ɓe suusataano mo yewtude piiji goo. Hannde so a yii ɓe Fulɓe Fuuta, Fulɓe Fuuta no jooɗii no wowla piiji goo, wallahi ko ɓay ko pullo, ko musiɗɗo maɓɓe. Min ɗum ɗon laaɓanii lan. Sellu Dalen fow yii ko galle makko ɗen saccagea kon. Ceeboro en yehi saccage galle makko ɗen, otooje ko wonnoo ɗon kon fof, fof yii ko ɗum saccage kon. Fof yi'i Cellou Dalein ko hay cabbi makko ɗin helano. Fof yi'i ko avion itti mo Guinée, naɓi mo Sénégal, ɓe addi mo Europe. O woni ɗo ɗen haa o ndikki so hooti. On o dédommagé. Tawti non kadi hara non ko yimɓe makko fof bonnana. O dédommagé 2 milliards francs guinéens. Hannde en 2025, ɓe yaltina ɗin ɗon ko on dédommage, Sidya Touré kadi no dédommage à 2 milliards, ɓe yaltina ɗum ɗon ɗen, ɓe ina ɗum. Si Cellou dédommage ama 2 milliards, hino annda Cellou, hina kanko tun. Cellou, c'est-à-dire ko kanko, c'est-à-dire kanko himo mérite no awa ɓuri ɗum. Si tawi onon on anndaa mo, on anndaa valeur makko on, menen meɗen anndi valeur makko on. Kanko mo mérite ɓuri on 2 milliards awa. On nani? Donc, haray kadi mi anndinay on wondema, c'est-à-dire, ɗin mbuuɗi ɗon ɗen no ɗi sendiraroo non fow, mi aray ɗo hara lan jogii kaydi ndin mi haalana on fow kadi. Mi alaa e feƴƴude ɗon sah. Mais mi artanay on e ɗii mbuuɗi kadi ko wonno ɗon wiide ɗo ɗen, yaltugol ɗo ɗen e wiigol Cellou, Alpha Condé no jonni mo chaque mois 500 millions en tant que chef de file de l'opposition. Arɗon ɗo kadi balɗe fow. He, 500 millions o jonna ɗo ɗen chaque fin du mois, ko ni e ni. Ɗin ɗon kadi, mi haalanay on ɗo, ɓay ɗum ɗon, miɗo anndi fii mum. Mi haalanaama fii mum no laaɓiri. Mi haalanay on. Donc, on 500 millions mo wonno ɗon wiide ɗon, hina 500 millions d'ailleurs, ko 420 millions. Pour votre information, 420 millions. E ɗum ko honno jonnirtenoo? Ko par trimestre. Maanaam lebbi tati be 420 millions. Ɗum ɗon ko laabi jelu waɗi? Laabi tati. Feƴƴaali ɗon. On nani? Donc, 420 millions on, ko opposant on fof wonnooɓe fewndo on tumaati, c'est-à-dire ko scène politique guinéenne, opposant ɓe wonnooɓe ko scène politique, ko ɓen ɗon, ko hombo wonnoo heɓaano e ɗin ɗon? Min ko kamɓe tigi halalan, ko Sidya Touré tun wonnoo ƴettaano e majji. C'est tout. Kanko tun. Te fof hino annduno honno woniri. Kanko tun wonnoo ƴettaano. Ɗon anndi kanko sakkitino wonde. Kanko sakkitino wonde honɗum? Mi anndaa ko représentant, mi anndaa hombo Alpha Condé. Voilà, o nomano ton. C'est le seul qui n'a pas eu. Kanko tun woni ƴettaano ton. Heddi ɓen fof, ɗin mbuuɗi ɗon, ko senndantenooɓe partiiji ɗin. Est-ce que on nani? Ɓe inna, ɓe daroo ko réseau ɗo ɗen, ɓe inna, Cellou Dalein no jonna 520 millions, no yoɓeede 500 millions francs guinéens chaque fin du mois. Ɗum ɗon fof ko fii tun mabbingol. Hey, ko onon, mi haalna en huunde wootere. Cellou Dalein Diallo bii fuɗɗii politique on haa hannde, ko honto hiiɗon mo ko woni e gollude? Hay nokku ka, mo jokki ka. Lewru fof lewru, hiɗon anndi ko jelo dépensata fii o parti. Awa si tawii no woodi ko parti on cotisé fii ɗum, fii parti on, fii ko wona waɗeede kon, awa annde gila 2010 han 2025, dépense no waɗeede. Awa kala kadi ko dépensa ko yo on anndu ɗum ɗon on, hina bénéfice de woni e artude, ɗum ɗon koko feƴƴi, koko arata kon kadi heddi. Awa kanko non, c'est lui seul, o alaa ko walla mo. C'est lui seul. Kanko tun woni e addude revenu fewndo ɗo. Parce que si tawi hawri, fii goɗɗo no, fii leydi no cotisé 100 000 dollars, ma 100 000 euros, jonni mo, ɗum ɗon ɗen ko dépense. Dépense ɗi anndanɗaa hoore ma ni, ça va, c'est-à-dire, dépense hiɗon anndi, dépense lannata. Affaire sociale lannata. Parti on tun, siège on, maintenugol facture ji ɗi, maintena sécurité, maintena piiji ɗin fof, ko ko ɓuri 50 millions de francs guinéens par mois. Ko opposant jo hombo, ko hombo wawɗon joƴƴinde ɗon, wawɗo gérude ɗum ɗon chaque fin du mois? Ko hombo waawi gérude UFDG chaque fin du mois? Yiyete lan. Mi yiltito ɗon, musiɓɓe am. Ɗon anndi, c'est que critiquegol wowla ni, y a pas de problème. Mais kono on, ko honɗum ɓuri sa muusude? Ko ko tawi ko fewndo ko ɗeɗɗaɗen ɗo, fewndo ko ɗeɗɗaɗen ɗo. Fewndo ko Lagine fof ɗeɗɗa ɗo. Fewndo ko yimɓe kidnappa, anndaaka hay honto ɓe woni. Fewndo ko yimɓe wara ni. Fewndo ko wano Aliou Ba en sokira ni. E hoore fenaande. Fewndo ko médiaji fermiraa ni. Fewndo ko Guinée interdisa liberté, liberté en alanaa en few. Fewndo ko njaggu ngu woni, hannde en hersi hay hakke man ko holla ɗen njaggu ko meɗen, hiɗen hersi. Fewndo ko yimɓe arrêté ni yaltinire e galle mum. Wano ɗe galle ko baya ɗo ɗen hanki. Ɓe araɓe bimbi subaka ɓe ari ɓe delosi ɓe galle ɗe ɓe soodi, galle darnanooɗe. Hay si tawi hina kamɓe jeyi. Hay si tawi koye to, awa hay si tawi ko ɓe janfa. Goɗɗo naani yaltinirte e galle. Hoɗuɗo e galle ɗen heɓi duuɓi 10 e ko fawi. Ma ɓuri duuɓi 10. An ara yaltinira on ɗon ni e galle ɗen. Yaltinira mo ni a alaa ko jonnaa mo. On anndi ɗum ɗon non, ngun njaggu ɗon, fewndo ko ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri mettude. Tawa haalooɓe ka haala ko mi haalata ɗon. Hara alaa kamɓe ko ɓe waawi arde sina jooɗagol, inna Cellou Dalein no dédommage à 2 milliards. Fii cabbi makko, fii himo fusa hoore, fii himo saccage galle makko, fii otooje kala ko wonnoo ko makko ɗon fof hino ɗuman nden ñande hina oto makko tun wonnoo ɗon. Ko otooje raŋunooɗe ɗon ɗen fof bonna. Onon wi'uɗon Cellou Dalein ƴettii ɗin mbuuɗi, waɗi e jiifa mum, waɗi e haaju mum, haajaaka e yimɓe ɓen. Kanko non haa hannde, lewru fof, lewru ko kanko kippi fii parti on fof. Si goɗɗo faatike jooni ko kanko noddete. Si goɗɗo dennante jooni ko kanko noddete. Si goɗɗo barmi jooni ko kanko noddete. Si goɗɗo déplacete jooni ko kanko noddete. Ɗii ɗi yi'uɗon, ɗii tournéeji yi'uɗon ko waɗi ko leydi fof fii joƴƴingol ɗii structureji de base fof, fof ko Cellou. Kala ko o waɗaali, hina nodda. On anndi oya tuma ɓay fokkitaama, ɓay waɗaama, joƴƴinaama Fuuta, joƴƴinaama Haute Guinée, Basse Côte, joƴƴinaama, jooni tawi no heddii Foore e Haute Guinée. Mbuuɗi, tawi kadi ko maa mbuuɗi yaha. Hombo jonnata ɗi? Ko Cellou. Onon, c'est-à-dire, onon on ronkiino, gila 2010, 2015, onon on ronkiino, onon on hannde kadi on ronki, awa haa hannde dépense no continue fii o parti, nani? Ko teddungal e mon. Onon so on ronki, no woodi ɓe ronkata. Onon si tawi hannde kadi on alaa conviction, no woodi heddorɓe, no woodi marɓe. On faami? Awa Cellou non ko numéro 1, himo yeeso, haa jooni o yiltaaki. Kanko haa jooni ko o wi'noo mo faalaa kon, laamu ngun ko ɗon o woni, ko onon yilti nani. C'est-à-dire, on alaa jikke, on alaa conviction. Tawa kadi alaa mo suto non sina CNRD. C'est grave. C'est vraiment grave. Hannde non mi haalanay on, onon ɓe sutenuɓe CNRD fof. On, miɗo sikka on nani discours Mamadi Doumbouya on fendane on ka. On nanaali Mamadi Doumbouya hino prononce hay nde wootere. Hay nde wootere. Le mot refondation. On anndi on nanaali ka. On nanaali Mamadi Doumbouya no inna waɗay goɗɗum goo sina waɗugol élection jonnita laamu ngu. On nanaali Mamadi Doumbouya no inna wona e candidat ka. Ok. Awa ɗii haalaaji ɗi wonɗon haalde fof, onon iwtirɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya no ɗaɓɓa posteji, no ɗaɓɓa no feŋora. Wallahi, Mamadi Doumbouya, discours makko gooto yaltinii mo e situation on, o accida on e problème. Discours, o yaltay ɗo jooni janngo, si mo faalaa. O inna ɓee wonɓe e wolde ɗo fof hay gooto mi nela. Yeeso sariya on kadi, parce que o nelaama, parce que kanko o siiña, parce que kanko waɗi discours de l'année. O haalanaali goɗɗo kon ko wonɗon haalde e laawi ɗi. Kon ko wonɗon yaltude wowla. Onon hiɗon suusi bonnugol image mon on. Onon on hulaali, c'est-à-dire onon on alaa vergogne. Hiɗon suusi jonneede micro wowlon, innon onon ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, hara Mamadi Doumbouya kañum ko suusi kon, ko wowli kon, hara ko ko jamaa on fof waawataa mo feliroyde janngo. On anndi onon on miijitaaki. On anndi kanko sooriijo on, kanko bandiiru ndun, kanko crimineljo on tigi. On anndi o ɓuri on hakkille faamu. Onon wi'ɓe no janngoyi, heɓi masterji, heɓi diplômeji. On anndi kanko non, kanko bandiiru ndun, o ɓuri on faamu. Parce que janngo, janngo, so o yaltii ɗo jooni, o inni onon ɗo fof hay gooto e mon mi nela. Min miɗo mari hunduko. Et puis ko non le wonirta, o daroto yeeso sariya on, o inna min miɗo mari hunduko. Si tawi mi présentotono, ko min innata mi présentoto. Si tawi kadi ko mi waɗa e refondation, ko min innata mi waɗa e refondation. Mais fii Amara Camara en, maa ɗum fii Usuf Alima en, maa fii Bawuri en, maa fii goɗɗo goo e goɗɗo goo no wowli fii refondation, maa fii Simandou 2040, maa ɗum, mais ɗum kanko ɗum, c'est pas son problème. Faalaaɗo waɗu publicité. Et puis o daro kadi ko yoori ken. O daro ko satti ken kadi. Awa, faites attention à vous. Faites attention à vous. Hannde, ɗon sikkude ko onon woni yimɓe makko ɓen, janngo ko onon wonata ayɓe ɓen. Dadis Camara, déjà onon, vous êtes impardonnable. Parce que fof ino anndi ko feƴƴi Dadis, fewndo Dadis Camara. Ñaawoore nden kadi fof no yi kadi mo bee no wonno defandirde hoore mum. Ɓurnooɓe mo ɓadaade ɓen ko ɓen wonno wiide kañum, hinaa kañum, kañum ko imminaa ɗum, kanko Dadis ko o inni o nelaa e gooto. Na laaɓi? Jooni onon kadi ko ɗon suti ɗon. Ko ko wonɗon waɗde ɗo ɗen fof on yi'i zéro kore kadi marché ɗen sumi. On yi'i ko ko sumi ɗo ɗen fof, on anndi ko ko ɗi réserve ji d'essence fof, on anndi ko ko sumuno haa hannde, on anndi verdict yaltaali. On anndi ko ko sumi Lagine fof haa hannde, haa jooni yaltinaaka ko honɗum woni sunnude ɗum ɗo. On yi'i kadi ko ko feƴƴuno kadi le 1er décembre ɗo ɗen kadi ko zéro kore. On anndi haa jooni yaltinaaka verdict, hay gooto anndaa ko honɗum woni feƴƴude. Onon hiɗon jooɗii tun, hiɗon sutii, hiɗon reeni wondema ça ne va pas. Hiɗon reeni, hiɗon sutii wondema Mamadi Doumbouya, on wowlataa ɗo haa Mamadi Doumbouya yalta heɓa goonga e hoore serment mo waɗi on. Waawataa wonde. On wowlataa ɗo haa Mamadi Doumbouya yalta heɓa goonga e hoore kaamiluure nden. Waawataa wonde. On yimataa ɗo amon haa ɗum wona. Donc, awa haray ko teddungal e mon. Waɗee ko faalaɗon, wowlee ko faalaɗon, kono mi anndinii on. Wallaahi, onon ɓee wonɓe e critiquude, haalooɓe ka haala ɗo, critique Cellou Dalein Diallo. Wallaahi, ko hoore mon wonɗon critiquude. Parce que ko musiɗɗo mon wonɗon wowlande. Ko hayɓe, c'est-à-dire, ko hayɓe o jeyda nokku gootum ɓen, no respecti mo, no teddini mo, no anndi kanko woni hombo. Mais ono ɓay kun ko haala o haala mon kan, hiɗon yawi mo. Ko non woniri. Ɗum ɗon non, hino annda, ɗum ɗon ko ko men jeyaa. Ko ko men ɗum ɗon jeyaa. Ɗum ɗon ko yettude Allah. Ko non Allah waɗiri. Mais non, onon ɗon kadi jooɗotono inna Cellou Dalein no ƴetti yimɓe jananɓe waɗi ɓatakko mum. Miijitee dey parti politique mo anndanɗaa hoore maa ni ko national. Wano Fodé Oussou wona ɓaawo makko, ɓeyna ko Fodé Oussou waɗi ɓaawo makko. Ɓeyna ko Kalemodou en ɓuri ɓadaade, ko ɓen jogii poste ji ɗuma. Fulɓe ɓen no martina. Jooni laaɓi ka. Honto Fodé Oussou? Ko million ji jelu o fota? Ko milliard ji jelu o fota? Honto o woni? Na o ŋinnuno o yehi? Himo jooɗii. Ko onon ɗo wowlooɓe ka haala ɗo woni e mum. Ko onon woni e mum. Jooma jikke kan no jooɗii ɗon. Wo si ɓe yeetike mo Cellou laamotako, o inni wo si Cellou laamaaki, o laamotaako kan kadi. O wonay ko Cellou laamaaki ɗon. Kono o bonnataa jikke. Musiɓɓe an, awa onon wonnooɓe sabotude ɓen, on hersi, si tawii ko on hersooɓe. Parce que Fodé Oussou, Kalemodou Yansané en, Aliou Condé en, ɓen moodi ɓe holli on kamɓe ko ɓe jooma jikke. Wallahi billahi ɓe holli on ko ɓe jooma jikke. Ndaare onon haalooɓe ka haala ko mi haalta ɗo, yawɓe tawti CNRD e heddiiɓe ɓen. Ndaare moƴƴa dey. C'est-à-dire, alaa ko on wowlaali ɗo Fodé Oussou. Ko ɗum waɗi si miɗo faala kala yimoowo, onon ɓee yimooɓe, moodi yimanee Fodé Oussou e Kalemodou en, yimanee ɓe. Ko ɓe jari wacceede. Onon gawlooɓe ɓen, ɓee ɗo ɗen duwa wacceede. Ko ɓe duwa wacceede. Alpha Condé nodduno Fodé Oussou, yinni mo hey ko an. Hay karamokooɓe ɓen Fuuta fof yeetike lan Cellou laamotaako. Accu iwa ɓaawo o. O inni gasi, si Cellou laamaaki, min kadi mi laamotaako. Mi iwataa ɓaawo makko. Fodé Oussou non no ɓuri on sattude goy, onon yawɓe tawti CNRD ɓen fof, Fodé Oussou no ɓuri on prix. Cachet makko on e cachet ji mon ɗi naa gootun goy. Anndi tun cachet naafigi e cachet prostituée e cachet yimɓe jogiiɓe dignité naa gootun. Awa hinaa on gootun. Onon ɓee prostituée ɓe yawɓe tawti CNRD no jooɗi haa hannde no aybina. Onon ɗon, c'est-à-dire, on, ko vaarji mon ɗin tun yoni. Ko ko wonno ɗon wolde hanki, ko wona yaltintineede ɗo ɗen e kene, ɗum ɗon tun yoni. Ɗum ɗon anndi ni jamaa on, onon woni homɓe. Si CNRD maayi hannde, hannde kadi c'est fini pour vous. Haray ko ɗum musiɓɓe an. Awa, vive Fodé Oussou Fofana. Vive Kalemodou Yansané. Vive Aliou Condé. Vraiment, ko on yimɓe jogiiɓe dignité. Wallahi, la Guinée vous respecte. Merci infiniment pour le combat pour la démocratie en Guinée. pour les libertés des droits humains en République de Guinée. Vraiment, vous êtes braves, vous êtes dignes. Merci, mille merci à vous. Jam e kisiyee meɗen. Encore une fois, actualité oblige, je vous salue tous partout là où que vous soyez. Encore, on revient sur l'actualité. Vous avez vu ce qui se passe. Donc, toujours la propagande pour Mamadi Doumbouya, les tournées, malgré ce qui se passe, comment dirais-je, l'injustice dans notre pays. Donc, j'ai fait une petite réflexion et que je voulais rappeler aux gens qui sont en train de soutenir Mamadi Doumbouya. Écoutez-moi attentivement. Nous tous, nous avons écouté Mamadi Doumbouya le 31 décembre. Personne, personne n'a entendu Mamadi Doumbouya prononcer le mot refondation. Personne n'a entendu Mamadi Doumbouya parler de candidature. Tout ce qu'il a dit, c'était acceptable sur, comment dirais-je, quand on parle de transition, ce qu'il disait, c'était viable. Ok. Mais nous avons vu l'entourage de Mamadi Doumbouya, ses ministres et Amara Kamara et consorts, qui parlent de refondation. On a vu hier la déclaration d'Amara qui parle de la CEDEAO qui n'a pas aidé, qui les a pas assistés, qu'ils n'ont pas donné l'argent qu'ils devraient. Qui va vous remettre l'argent ? Amara Kamara, toi qui parles de refondation, déjà tu as tout bafoué. Tu ne devais même pas prononcer le mot refondation. Parce que tu n'es pas venu pour une refondation. Tu es venu pour une transition. Et maintenant, tu parles de refondation. Et tu parles de que la CEDEAO n'a pas assisté. Écoutez, nous déjà, on en a fini avec la transition. Donc, comme c'est fini la transition, c'est pour cela que tu répètes les mots refondation. Donc, mais la refondation, il faut savoir qu'il n'y a aucun document signé, accordé, qui peut vous autoriser à faire une refondation. Vous n'avez pas cette légitimité. Donc, il faut que les gens sachent. Le rappel que je veux vous faire, c'est que Mamadi Doumbouya, à aucun moment, a prononcé le mot refondation pendant le discours de l'année, de fin d'année. Donc, et je pense bien, si Mamadi Doumbouya voulait faire une refondation, c'est ce jour-là qu'il fallait déjà annoncer à tous les Guinéens que moi, je veux faire ça maintenant. Parce que c'est moi maintenant, c'est moi qui est le président. C'est-à-dire, j'avais une transition de 3 ans, elle est finie. Maintenant, à partir de maintenant, c'est moi qui commande. C'est pas les Guinéens qui m'ont donné la légitimité, mais c'est moi qui dirige maintenant. C'est moi qui fais ça, je vais faire ça. Mais il n'a pas dit ça, hein. C'est dans vos bouches, vous les ministres, qu'on entend refondation, qu'on entend candidature. Vous et vos entourages, vos gueulards comme Makanera Kake, qui n'a aucun mandat, mais qui, comme c'est un griot, c'est quelqu'un qui doit être toujours derrière les gens en train de chanter. Donc, lui déjà, on sait. Parce que, auparavant, il nous avait dit, son père qui l'a mis au monde, son papa, lui avait montré deux choses dans la vie. Deux seules choses dans la vie. Le RPG et l'islam. C'est ce que son papa l'avait montré dans la vie, lui, Makanera. C'est-à-dire dans la vie, il n'y a que le RPG et l'islam. Donc aujourd'hui, son père qui l'avait dit ça, donc son père lui a dit maintenant, ce n'est plus l'islam. Maintenant, c'est le CNRD. Ce n'est plus le RPG. Maintenant, c'est le CNRD. Parce que lui-même, il dit dans sa bouche que le RPG n'existe plus. Donc son papa encore lui a dit que maintenant, dans la vie, ce n'est plus l'islam, ce n'est plus le RPG, maintenant c'est le CNRD. Maintenant, c'est Mamadi Doumbouya. C'est les deux là. C'est bien. Donc, mais nous, les autres Guinéens, nous n'avons pas le même papa. Heureusement. Heureusement que ton papa, toi, Makanera Kake, c'est lui qui t'a éduqué. C'est pas ton papa qui a éduqué les autres Guinéens. C'est pour cela on remercie le bon Dieu. Merci beaucoup. Donc, vous qui êtes en train de gueuler derrière, de faire la campagne pour Mamadi Doumbouya, sachez que demain, si Mamadi Doumbouya sort et dit, je vous ai pas mandaté pour dire ça. Moi, j'ai jamais dit que je vais faire un mandat, je vais me présenter, je vais faire une refondation. On a tous vu comment le procès du 28 septembre, comment Dadis Camara se défendait. Comment les gens qui gueulaient derrière l'entourage, comment ils se défendaient. On a tous vu ça. Donc, si demain Mamadi Doumbouya sort devant les juridictions, il dit, moi, je vous ai pas mandaté. C'est vous qui êtes en train de parler de candidature, de refondation et de tout ça. Mais il aura raison sur vous. Sachez que aujourd'hui, vous pensez que vous êtes des amis de Mamadi Doumbouya. Vous êtes ceux qui font des mouvements de soutien à Mamadi Doumbouya. Demain, vous allez être les ennemis de Mamadi Doumbouya. Parce que ces mouvements de soutien que vous êtes en train de faire, déjà, il y a un décret qui les condamne. Il y a un décret qui les interdit. Donc, si demain Mamadi Doumbouya sort, moi j'avais fait un décret qui condamne tout ça. Même si Mamadi Doumbouya, lui, durant son mandat, durant sa prise en otage, il n'avait pas condamné, mais il a encore comment se défendre parce qu'il va dire que la justice est là. C'est pas lui la justice. Il va dire que la justice n'a pas condamné parce que moi j'ai mis un décret qui condamnait cela. Pourquoi maintenant la justice n'a pas condamné ? C'est pas son problème. Donc c'est pour cela que je vous rappelle, je vous interpelle, vous, les soi-disant amis de Mamadi Doumbouya, faites attention à vous. Faites attention à vous. Le cas Dadis Camara, c'est récent. Ce n'est pas des 50 ans, ce n'est pas 30 ans. C'est juste 10 ans ou 15 ans. C'est récent. Vous n'avez pas appris. Vous voulez répéter encore les mêmes bêtises. Vous qui dites qu'aujourd'hui tout va bien en Guinée et que soutenez Mamadi Doumbouya, il faut qu'on soutienne Mamadi Doumbouya. Il y a d'autres même qui vont jusqu'à dire qu'en Europe, ils vont commencer les mouvements de soutien de Mamadi Doumbouya. Mais allez-y. Levez-vous pour soutenir Mamadi Doumbouya ici en Europe. Tous ceux qui le feront, ils auront des problèmes. Parce que nous n'allons pas vous laisser faire. Surtout ceux qui ont demandé l'asile politique ici en Europe. Celui qui sortira ici pour défendre le gouvernement guinéen, le gouvernement qui a pris le pays en otage, je vous assure qu'il aura des problèmes. Parce que nous, ici en Europe, la pagaille là, ça ne marchera pas. N'importe quelle manifestation que vous allez faire ici pour soutenir Mamadi Doumbouya, il y aura des contre-manifestations. Ça, c'est moi qui vous lance ce défi. Personne n'acceptera ici la démagogie. Aucun ministre du CNRD ne viendra encore en Europe ici pour faire n'importe quel acte officiel. C'est interdit. C'est interdit. Parce que nous allons démontrer le monde entier que celui qui est venu faire cet acte-là, c'est un criminel et que le pays est pris en otage et qu'il n'est pas légitime. On le démontrera parce que nous sommes dans des pays de droit. Et vous maintenant, qui avez demandé l'asile politique, parce que ça ne va pas chez vous, vous ne pouvez pas sortir ici, sortir des pancartes ici pour dire que tout va bien. En ce moment, vous prenez vos clics et claques, vous rentrez chez vous. Vous rentrez chez vous. Voilà. C'est tout ce que vous pouvez faire. Si ça va en Guinée, vous rentrez chez vous. Nous, on sait que ça ne va pas là-bas. C'est pour cela qu'on est là. Sinon, on allait rentrer chez nous. Donc, mes chers compatriotes, les choses sont très claires. Vous qui continuez à soutenir Mamadi Doumbouya, sachez que demain, vous allez être les ennemis de Mamadi Doumbouya. Parce qu'il va tous vous foutre en prison. Par ses paroles, par ses décrets. Parce que c'est vous qui pensez que, c'est-à-dire nous, nous ne réfléchissons pas. C'est vous qui pensez que le peuple de Guinée, le peuple de Guinée est en train de vous assister. Le peuple de Guinée sait que ce que vous êtes en train de tramer, ce n'est pas faisable. Mais le fait que les gens ont faim, les gens n'ont rien, les gens vous assistent, les gens acceptent l'argent. D'abord, c'est pas pour vous. Tout le monde sait que c'est pas de votre argent. Donc, si vous partagez l'argent, vous partagez des voitures, on sait que vous, c'est pas comme ça on gère un pays. C'est pas comme ça on gère un pays. Vous qui n'avez pas compris encore le rôle de Cellou Dalein Diallo depuis qu'il est à l'exil et tout ça, c'est Cellou Dalein Diallo qui les empêche de dormir. C'est Cellou Dalein Diallo qui a fait. Ce que Cellou Dalein est en train de faire à l'étranger, heureusement qu'on l'a à l'étranger. Heureusement qu'on l'a en exil, Cellou Dalein. Sinon, le CNRD allait faire ce qu'ils veulent de la Guinée. Mais heureusement, on dit bravo CDD, vive Cellou Dalein Diallo. Vraiment, c'est un homme. Et jusqu'à présent, il continue le combat. Et il dit qu'on vaincra. Et moi, je le crois. Merci, mes chers compatriotes. Le combat continue et à très bientôt. À bon entendeur, salut.